cu a lang. Mah hi ka tlik, ka tuukhal nih a ka ven lai. A thukpi nelrawn chungah ka hruai lai. Aw muinak ka tei cang, teitu ka si ve lai ka chungah ummi Khrih thawngin. Ṭi ding um lo, ka theimi thiam ka si cang. Hmailei a fiang, a man pe ka si cang. Jesuh a tuar, keimah ngaihthiamnak ding ca thawhter a si, thlan teinak ding ca. Mah hi ka tlei, ka sualnak tei a si cang. Atu in zungzal Jesuh ka bawm. O thir cikcin a cha, hla ka sa, ka luat cang, ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka ngeimi thaw he Jesuh hnu zul ka duh. Vancung inn ah kan kalpi lai ti. Nikhat hnu ni khat ka zum ah tharchuah lai. Lunglawmhnak he Bawi ṭhutdan phak hlan ah mah hi ka tlei, ka ruahchannak Jesuh lawng. Sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai, ka chungah ummi Khrih thawngin. Mah hi ka tlei, ka ruahchannak Jesuh lawng. Sunparnak vialte cu amah ta. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai, ka chungah ummi Khrih thawngin. Vawlei caan a dongh tikah a zungzal ka sa lai, ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Ka chungah ummi Khrih thawngin. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian Tuufa te khi hei zohhmanh, sualnak zeihmanh ngei lo. Kan sualnak vialte cu amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan phut. dawtnak a vel thawngtu in khamh kan si. Sual man thi dingmi nang le kei kan phut lo laksawng nan sual lo tiang biakhiahnak a si. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh vel ngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha Jesuh. Ningzah mualpho nak vialte hlawt-piaktu. Ka nunnak hi nang ah pemi. Ka nunnak hi nang ah pemi nunnak. Hi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngeihchiat caan zongah, zawnfah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili ti le thlichia hrang hmanh seh, rili ti le thlichia hrang hmanh seh, harnak phunkip zong tong ko hmanh seh, himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia, thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Hallelujah. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni amah thangṭhat dingin a biakinn thiang a rak phanmi nan zapi cungah siseh, online a kan rak telpimi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Thawngthanhnak kan vun kal hlan te ah midonnak kan vun tuah ta lai i Kan Khrihfabu ah hmundang kadang in a kan rak pumhpi mi nan um si cun vun dir ta u law donnak kan vun tuah ta lai. Ka lai khin pe. Kan lawm. Sinan ṭhut kho cang. Vui dang zong ah rak kan pumhpi lengmang u timi te kha sawmnak tuah ta ka vun duh. Cun kan Khrihfabu ah pastor, solo le evangelist a vui khatnak a kan pumhpi mi an um a si ahcun pum dih ah ṭin colh loin rak tang ta te u law Khrihfa upa te nih kutlaihnak kan rak tuah ta te lai timi te kha vun nawl ta hna kan vun duh. Cun nizan ah khan kan Khrihfabu member chungin MC Rebecca Mang le Ramkhar Thang nih kutsih ṭhitumnak an tuahpiak ti thawng kan theih. E, Rebecca le an pa kha nan i pumh si vun diar ta u law si hnu lei khin khin um ko khe na lawm. Thank you. Pathian suanak in pe ko hna seh. Cun kanmah member chung ṭhiamṭhiam in Lydia Sang le Ceu Lian Bik nih nizan ah khan Kentucky ah wedding an tuah. Ni he Kentucky ah wedding ah khan tuni an i pum lai te ka zum lo. Asinain Pathian nih suahnak pe ko hna seh. Cun kan Khrihfabu zarhkhat chung program kan tuahmi ah a tlamtlin khawh nakhnga ding ah zaanghlei cawimi nan zapi zong kan i lawm tuk. AV team si hna seh, work praise and worship team si hna seh, security team si seh, a dangdang in nanmah te cio in zaanghlei nan rak cawi ruangah program kan tuahmi pawl a tlamtling. A bik in tu zarh chungah Fall Crusade program zong tlamtling tein kan tuah khawh. Hi tuahnak ca ding ah zaanghlei cawmi nan zapi cung kan i lawm. Cun a member zong crusade rak kaimi cung kan i lawm. A bik in kan speaker te simi Reverend Dr. Santin Uk tuni zong phungchim dingmi cung kan i lawm. Kan siapa cun kan singer te Miss Becky Fanai le Miss Lalduhsaki nan cung kan i lawm. Thank you for your service. Pathian nih in hmang chin ko hna seh. Cun zarhfate pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nu le cungah kan i lawm. Tu zarh pangpar dawh a kan hlutu he family pali an si. A pakhatnak ah Pu Peng Thang le Pi San San Thang nih an i ṭhit um kum 20 le kum sarih a tlin Pathian sinah lunglawmhnak an langhtermi a si. Nan i pum sun vun diar ta u law. Ka hmai an um ko he. Thank you. Happy anniversary. Ka nu blessing nu le ka pa blessing pa. 27 years down, forever to go ko he. A pahnihnak ah pangpar dawh kan hlutu cu Pu Sang Ceu Mang le Pi Ngun Hlei Tial nih an i ṭhit um kum 11 tlin Pathian sinah lunglawmhnak kan chimmi si. Nan i pumh sun vun diar ta ve u law. Sian phan deuh rua lo kan i lawm. Happy anniversary. Pathian nih suahnak in pe ko hna seh. Cun a pathumnak ah pangpar dawh kan hlutu cu Pi Mary Tan nih kum 60 a tlin Pathian sinah lunglawmhnak a chimmi si. E Pi Mary Tan kan i lawm. Happy birthday. Pathian nih lungdam hnangamnak in pe selaw hmai kum zongah dam tein kan i tong ṭhan lai. Cun a palinak ah pangpar dawh kan hlutu cu Pi Ram Cin nih a fapa Biak Ṭha Hmun tleicia a chuahcam le amah philhlonak ca pangpar dawh a kan hlutmi a si. Kan u ram khan aa pumh sun vun dir ta ve law kan i hmuh lonak zong sau kan i ngai. Ka lei khin si. Kan i lawm Pi Ram. Pangpar dawh kan hlutu family pali nan zapi cung kan i lawm. Pathian nih chuahnak in pe chin ko hna seh. Cun hmaizarh program he pehtlai in nilini in Saturday tiang October ni 30 in November ni 1 tiang bupi nithum rawl ul thlacamnak kan ngei lai. A kan hruaitu ah kan associate pastor Zahe Lian si lai. Cun Sia Ram Mawng kan director, cun Reverend Thawng Lian, cun kan office secretary Bu Thawng Lian Thang, cun kan senior pastor Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih a kan hruai te lai. Cun zan pumhnak zong kha kan senior pastor nih a kan hruai te lai. E mah nithum rawl ul thlacamnak ah hin biakinn ah riah a duhmi paoh cu zan pariat hnu in riah khawh si lai. E biakinn ah riah nan duh sual a si ahcun kan associate pastor saya he silole upa Kha Lian sinah rak chim ta te timi te kha nawl kan van i duh hna. Cun October ni 30 in November ni khat hmaizarh nili ni in ruk ni ṭhiam ah khan Middle School Ministry Home Crusade an peh lai. E kan fale paohpaoh kaiter khawh i zuam hna usih. Tuten crusade an tuahnak ding sang he Bethlehem le Bethsaida a si lai. A caan he zing zanlei paruk le cheu in pariat tiang a si lai i a kan cawnpiaktu ah kan director John C le siamah Prosperance te lai. Cun kan biakinn leiba chamnak caah zarkhat ni hlawh thawhnak cu bawm kan tuahmi te kha a um rih ko tiah remind ṭhan kan van i duh hna. Kan hnu lei zarh tiang ah khan tingkhat le thong 30 le thong thum a chuak. A thawh cangmi nan cungah kan i lawm tuk. A thawh rih lomi zong caan um rih ko timi te kha vun remind ṭhan kan van i duh hna. Cun tuzan lei hi miphun caah pa lei nih sathluak an zuar lai. E nan theih bantukin hmaizarh cu nithum rawl ul ding kan si ca khan tuzan lei ah uaklak tein van ei cia hna usih timi te kha sawm kan duh hna. A man kha puai khat ah fanghra salai timi te kha pa lei caah thawngthanh kan van i duh hna. Atu an tuahmi hi pumpak sipuayi a si lo, kan ram le miphun ca a si timi te kha van remind hna kan van i duh. Cun slide ah kan ṭial lomi tuzan kha sangpum a um lai. Cun kan pastor appreciation caah khan appreciation caah box kan tuahmi te kha tu zarh chung hi hnu bik si timi te kha vun remind ṭhan kan van duh hna. Kan philhmi um sual si ahcun caan ngeitu nih an rak peh ṭhan te lai. Na zapi Pathian nih kan pe ko hna seh. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian a ṭha tuk i zarhkhat chung kan nunnak Bawipa nih lam a kan hruai cio. Tuni an i thiang mah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi hna kan hmuh ṭhan caah cu zong cu Bawipa dawtnak a si. Khualtlawng lam dip pah in hika hmun ah Pathian thangṭhat ṭi dingah rak kan pumpi mi zumtu u le nau nan dihlak cung zong kan i lawm i ruang tampi ruangah hmun dang ka dang in online rak kan telpi mi hna nan cung zongah kan i lawm. Nihin i Bawipa thangṭhat awk kan rak rat tikah kan thinlung kan ruahnak kan nunnak dihlak thil dangdang hna hnawh buaibuainak um loin amah Pathian focus in Bawipa thangṭhat ṭi hna si ti kha sawm kan duh hna. Kan dir tuah lai i Hosea a ngan paruk a hme paruk kha hmunkhat te ah kan chim lai. Kan chim dih tikah dai tein kan um ta lai tlawmpal te keimah nih hi kong te hi ka hnih thum te chimnak ka neih lai. Cu ka neih dih hnuah kan dihlak in i apnak thlacamnak hmun kha te kan ngei ṭi te hna lai. Sile Hosea ngan paruk a hme paruk kan dihlak in chim hna sih. Ka duh bikmi cu fek te i nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu. Khangh thawinak nan ka pek hi a si ṭung lo. Israel mi hna Kan tlanh cangmi hna nan si nain pa nan ka duh tak lengmang siasal nan ka duh tak lengmang vawlei thil he nan ka duh tak lengmang ti kha Pathian nih cawnpiak a duhmi hna si. Sihmanhsehlaw Israel mi pawl nih a phunphun in hehchet le maw tiah sualnak phun zakip le hor duh cuainak le phunphun in nunnak an mang nain raithawinak an tuah lengmang khangh thawinak an tuah lengmang biaknak puai pawl kha an tuah lengmang. Cucaah Pathian nih Hosea ngan paruk am he paruk ah timi hna cu ka duh taktak mi hi fek te nan ka dawt hi a si hi a si deuh te nan raithawinak hi a si lo te ka duh taktak mi cu ka mi hna nih nan nunnak in nan ka hngalh hi a si. A ngaingai te ti lo ahcun khangh thawinak sa nan hei khangh lamang mi zong kha a si lo ee ti hi Israel mi hna a cawnpiak mi hna si. Worship timi Pathian bia kan timi cu lenglang hi Biakam Hlun ah biapi an rak chuah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hnam nih Biakam Thar Jesuh Khrih nih worship ti a kan cawnpiakmi cu chunglei he aa pehtlaimi a si ti zong kan chim cang. Tuni caan ah dawtmi u le nau hna, Bawipa nih a duhmi biaknak hi, a duhmi thangṭhatnak hi nunnak in amah ṭihzah i dawt i amah hngalh i amah upatnak he a hmai hun chuah i Bawipa sin i kun hi a muru a si ti hi Hosea ngan paruk nih a kan cawnpiak mi te kha tuzing ka ca zong thazaang la ṭhan hna sih. Bawipa sinah mitling lo cia kan si. Bawipa sinah sual ngaihthiamnak kan chim lai i pumpak nun kan i ap hna lai. Nihin chun ah Bawipa sunpar le ngannak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa sinah thla cam hna sih law kan program le caan hmangtu vialte le aa pummi vialte kan nunnak zong Bawipa sinah lungthin dihlak in hmunkhat te ah apṭi ding kan sawm hna. Thla cam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan Pathian sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Thangṭhatnak le upatnak Bawipa nangmah ta si ko seh. A ngan tukmi a lian ngan tukmi kan Pathian na cungah kan i lawm na min kan thangṭhat si. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian. Tuni caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin na kan zaangfah rih caah kan i lawm tuk. Bawipa kanmah thil ti khawhnak le kanmah santlaihnak le kanmah ah si loin na vel na ṭhatnak ruangah a si. Kan nunmi le kan dammi le na tlang thiang kan phakmi zong na vel si. Na ṭhatnak na dawtnak si kan i lawm tuk ee. Kan sualnak kan ngaithiam, kan palhnak kan ngaithiam. Pumpak in mi chambau cia kan si, chungkhar in Khrihfabu zong in mitling lo kan si lai a fiang ko. Ka pa kan ngaithiam ko. Na maika kan rat tikah thilrit mi kan um lai, rethei mi kan um lai, ingpuan buira mi zong kan um lai, sual ṭemṭuam mi le phun zakip in sining aa khat lomi kan um men lai nain kan ngaithiam law nihin ni nangmah kan in thangṭhatnak in na bia in kan pawlkom law thlarau in kan pawlkom. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Khuaruahhar tu chun ah na sunpar le ngannak kan hmuhter. Na ṭhawnnak, na dawtnak kan hmuhter ṭhan. Kan kir lei ahcun khuaruahhar thazaang he a kir kho ṭhanmi kan si khawh nakhnga ding ca zongah zaangfah kan in nawl. Kan caan hmannak vialte kan hramthok line dong tiang nangmah kut ah kan in hmang chanh. Caan hmangtu dingmi pumpak cio kan nunnak le kan caan hman dingmi program zong nangmah kut ah kan in chanh. Kan music le kan hla vialte le thawngṭha kan ngeih dingmi vialte zong hi nangmah kut chungah Bawipa kan in chanh. Kan i lawm tuk. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Ka der caan zongah. Bawipa kha chimh na philh ve sual i na chimh rih sual lo ahcun thlacamnak rak ngei ve law Bawipa hi harnak lakah hin rak ka huppheng ve law ka thup law na thladem tangah hin na ṭhatnak tangah hin na vel nih hong ka hrawmh peng ve seh law hnangamnak hmu ve ko sih. Kan thinlung dihlak in thlacam bu te he ka thup law na thladem tangah ka pom law na kut ṭang nem tangah thlacam bu te he rak san hna usih. Na thladem tangah Ka pom law na kut thawng lianngan in Ka pom law na kut ṭhawng lianngan in. Nihin a kan pumhpimi ah khan thawngthanh ngam tlai deuh ah khan an van kan pek caah Dr. Duh Iang Chin le an pa nan van kan pumhpi rua zaangfah tein van kan dirpiak law kut benghnak kan van in dong hna lai. Dr. Duh Iang Chin le an pa. E ka le hin khah kan i lawm tuk. Hmailei zongah ka kan khua nan rak phak cun rak kan telpi lengmang law ti kha ka hmun sawm kan van duh hna. Khrihfabu hna, CBC Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt i rianṭuan tu ṭhaṭha kan pek. Cu pin ah Bawipa chiti thuhmi LEM pastor te rian bawmtu zong tampi Bawipa nih hin a kan pek i thlaw kan chuah. Reverend Dr. Van Bawi Kam le innchungkhar hi kum thum tiang kum thum reng lo ka hmun te chungtel an kan umpi i a herhnak kip ah Khrihfabu cawlcanghnak le ministry cawlcanghnak a lam kip ah hin pastor te bawmtu dirhmun a kan dirpiaktu si. I tu thla dih hi an chungkhar in ar kan sat lei ah pastor tuan ding in kal an i timh cang caah khan Zanlei zong hi Khrihfabu in EC upa hna nih thlahnak le rawl dumṭinak te tuah usih law tiah program kan nei. Zaangfah tein nan family nan chung tein van kan dir piak uh law kutbenghnak he kan van tuah hna lai. Khah A rian nan ṭuannak ah Bawipa nih in umpi ko hna seh kan i lawm. CBC Khrihfabu hi kan chim cang bang Pathian nih rianṭuantu ṭhaṭha kan pek i rianṭuantu hna hi an service hoi te khan cu hlan ah hin kum hra, kum 15, kum 20 ti bantuk khan theihpinak le conglawmhnak te kha rak tuah lengmang si. Nihin ni zong hi Office Secretary Pu Thawng Lian Thang kum 11 le thlaruk bak Bawipa nih a rian a hrawmh i a kan ṭuanpiak. Cu lawmhpinak te cu Khrihfabu nih caan van hmang ta usih law tiah program kan van suainak a si i kuttlaihpitu ding ah khan kan pastor te dihlak cun bupi OC kha kan van in sawm hna cungah rak kai ding in. Cun office secretary family zong kha cungah rak kai ve u law. Laksawng te kan tuahmi a um i rian kan van i phawt ning khan kan van pehzulh lai. Secretary pahnih le treasurer nih khan pangpar an kan pek piak hna lai i vice chairman nih khan Khrihfabu nih lawmhpinak tlawmpal te a min tein kan tuahmi a kan pek piak lai. EP nih khan puan a kan eih piak lai i kan senior pastor nih khan roca a kan pek piak te lai. Office Secretary Pu Thawng Lian Thang hi CBC rianṭuantu hna lakah mi hmasa pawl si. Kum 2014 April thla nikhat in ka hmun ah Bawipa nih a rian a hrawmhmi a si. Cu hlan ah Office Secretary rian a ṭuan hlan ah hin mino hruaitu dirhmun caan saupi a kan dirpiakmi kan upa a si. Mino chairman a ṭuan lawng si loin music zong hi thiam taktak. Solfa zong a thiam. Khrihfabu nih hin cawnpiaktu zong ah an sawmmi si i cu pinah sport lei zong hi thiam ngai. Tukum zong kha kan pale nih kha kum 30 chung pakhatnak an tlaih zong kha amah thawng hi si ve lai ti kha zumhnak kan nei. Bawipa nih talent ṭha ṭha pek a cungah kan i lawm tuk. Tu bantuk in nihin ni tiang Bawipa rian a ṭuan khawhnak hi a bik in Pathian rianṭuan cu lawmhnak tlawmte lakah harnak lawngte si. Ngaihchiatnak, lungfahnak tampi a um. Bawipa rianṭuan cu rian ol a si lo tikah Zan hngilh kho lo le rawl ei kho lo zong in caan tampi a um lai. Cu chung zong ah hika a innchungnu Pi Dawt Pen Sung, Uk Cung Thang nu le Uk Cung Thang nanmah thazaang peknak le dirkamhnak thawngin nihin ni tiang a rianṭuannak hi si, a rianṭuan khawhnak si ti kha van chim kan duh i Khrihfabu nih nan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk ti kha nan nufa cungah khan lunglawmhnak van chim kan duh. Anmah chungkhar hi an family ning bak hin Bawipa nih hika hin rian a hrawmh hna. Hika ah Uk Cung Thang nu zong hi kan nu, nu bu upa si. Hika Uk Cung Thang hi Khrihfabu hmaan thlak lei ah dawh taktak in hmaan a kan thlatu hi si. Kan kut van beng si law kan chungkhar cungah kan i lawm tuk. A si ahcun ro cu peknak le laksawng van peknak te kha kan van nei hna lai i hika kan treasurer le secretary nih khan pangpar an van kan pek piak lai. Cucun kan vice chairman kha Cun EP nih khan puan a van kan ei piak hna. Kut beng ko seh pehtlai tein. Cun kan senior pastor nih roca van kan pek piak lai. Ni lawm tuk. Bawipa nih nan chungkhar in hmang chin lengmang hna seh. Baibal ca ka vun rel ta lai. Phungthluk bia ngan 19 hme 17. Misifak cungah zaangfahnak na ngeih ahcun Bawipa kha chaw na coih bantuk a si. Bawipa nih tling tein an cham lai. Thlacam hna usih. A nungmi Pathian ka Pa kan i lawm. Na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Zarkhat chung rian a ṭuanmi kan rianṭuannak kha siseh, siangkaimi kan siangkainak kha siseh, motor kan i monghnak, thil dangdang kan tuahnak kha ka Pa na kan zohkhenh, na kan umpi i tuni zongah ka Pa na biakinn thiang ah na fale a thong leng nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm. Ka Pa hi nangmah thangṭhatnak kan rak rat tikah hin kan pum sa lawng si loin nangmah nih na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, mission ca siseh, harsa ca siseh ka pa kan rak put ṭhan cang. Ka pa hi chawva kan rak putmi hi nangmah nih na kan cohlan piak law na ram kauhnak ah ka pa nang nih a thar in thluachuahnak rak kan pe piak ko. Ka pa hi na chawva hi rian ngeitu nih kan hman tik zongah ka pa ṭha tein kan hman khawh nakhnga ding dinfelnak na kan pe hram ko. Ka pa hi chawva a rak thawhtu na fale pakhat cio a hlei in ka pa nang nih a let in thluachuah rak pe hram ko hna. A pe rih lomi zong ka pa an pek khawh nakhnga ding nang nih thluachuahnak rak pe hram ko hna. Kan i lawm tuk ka pa, kan chawva siseh, kan caan a tangmi vialte na kut chungah kan i ap. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thla ka campi mi ka Pathian. Amen. Good afternoon, church. Greetings in the name of our Lord Jesus Christ. So today I will be singing How Great Thou Art for the glory of God. make it in. That on the cross, my burdens gladly bearing, He bled and died to take away my sin. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, My God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei cungah a tam bikmi hi ai lo lomi hi kan si ti si le aw ṭha tukmi zong an um i a ṭha lo tuk zong kan um ve ṭhiamṭhiam. Cucu kan i lawh lonak a si. Sihmanhsehlaw kan sinak zawn cio kha Pathian sunparnak ah hman kha Bawipa nih a kan duhmi si caah kan nunnak dihlak in Bawipa he zoh peng ko hna sih ti kha sawm kan duh hna. Tuchun hi presentation hi Bible Sunday a si caah pahnih kan caan kha i share ding kan si. Tawite lawng ka van chim lai i minute 10 lawng in vei ah ka van i zuam lai, chim kai zuam lai. Le kan hnunglei ah kan chim cang bantuk khan hika zawn ah hin nu le pa ṭha sinak kan timi chungah hin phun thum in phun hra in rian ṭuan ding kan nei ti kha i tinhmi nunnak ah langhter peng ding thil biapi kaltak awk a ṭha lomi phun hra kan nei ti kha kan kan hnung zarh ah kan langhter i cu chungah cun kan hnung zarh ah khan panga tiang lawng ka chim pali tiang lawng le a rannak in panga nakin ka van chim lai i cucu zeidah a si ti si ahcun panga nak ahcun innchungkhar ah hin tinhmi nei tein zulh dingmi fale he mah he innchungkhar ah family rule ti bantuk kha a hnetmi rule principle kha kan neih hrimhrim a hau a ti. Lehka zawn ah ka duh ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun kan fale pawl he hin rul kan suai ṭi tikah kanmah church school zong ah hin kanmah nih teacher in a hlan ah cun kan rak suai i zul u kan ti hna i an i harh ngai. Sihmanhsehlaw atu cu anmah he kan suai ṭi i anmah lungtlinnak kha kan lak ve i cu titi kan kalpi hna tikah cun kan fale nih khan keimah nih ka suaimi a si ti kha an hngalh caah cu bantuk i har nawn i an rak zulhmi kha keimah nih ka suaimi te keimah nih kai timhmi te ka tlinh lo ahcun timi kha anmah ah rian nei bantuk hin an i ruat i tlam a tling ngaingai ti kha hika hin cawnpiaktu hna nih an kan cawnpiakmi practical in a takin kan nunpi tikah cucu zeimawzat hi kan Khrihfabu nih kan i hlawk ko ti kha a langhtermi a si. Cun paruknak ah cun zeidah a si ti si ahcun kan fale hi a ti zeitik hmanh ah khi zalong tein biachimnak kan fale nih anmah zong kha zalong tein caan man khawhnak kha kan pek ve hrimhrim hna a hau a ti. Le Lai lei ah khan cun kan kaltakmi Burma ram in kan rak kaltak cangmi ram ah khan cun na nu nih na pa nih kan chimmi cu na zulh hrimhrim a hau ti khan kan ti hna. Sihmanhsehlaw cu an zulh dingmi cu zeitindah kannih nih kan kalpi ti kha rak ruat lem loin ka chimmi paoh na zulh lai ti phun in kan rak hman tawn. Le cucaah cun atu zong ah hin kan fale lakah kan hmanmi cu zeidah a si ti si ahcun class pakhat ah hin team leader ṭha tein nan tuah hna lai i meeting nan tuahpi hna lai nan ṭhutpi hna lai i zeitindah class chungah nan hawile nih an ṭhanpi awkah a ṭha hnga ti na ruahmi ruahnak khan na chuah ve lai tiah kan ti hna i leader class pakhat ah minung pali kan thim hna. Kha leader te le teacher te zong kha campal ah cun rawl ei ṭinak maw hmun khat ah to ṭinak maw movie zoh ṭinak maw leader timi te kha ṭuanvo kan pek hna i cu ṭuanvo peknak in an hruai hna tikah hin cucu a ṭhanpi ngaingai. Le kan Khrihfabu zong nih make disciple kan timi zultu ṭha sersiam kan timi ah hin kan fale zong hi a puitlingmi nu le pa a si te ding an si caah an ngakchiat lio tein ṭuanvo pek ve i zalong tein cu ṭuanvo kan pekmi ahcun ṭuan khawhnak kha kan pek ve hna tikah hin an khurkhuaruahnak a ṭhang i cuticun dai ko i an um dingmi kha hmailei cah zeitindah khurkhua ka ruah lai timi khurkhuaruahnak zong khi an nei kho ti kha paruknak ah a van langhter. Cun pasarihnak ah cun hihi a biapi taktakmi a si. Tahchunhnak ah strategy tampi kan chuahpi lai i innchungkhar caah maw cuticun hmai kum ah kan um lai kum vei nolh ah cuticun kan um lai kan ti nain cu kan ruahmi cu kan fale sinah ṭha te kan chim thiam i cu lawng si rih loin cu kan tuah la kan timi te kha zeitik hmanh ah cat lo tein felfai tein kan nunnak ah kan langhter piakmi nih hin fale cu zeitik hmanh ah an nun a ṭhanter hna ti si. Tahchunhnak ah caan ai zuam i tang cu zat na si ahcun phone kan cawkpiak lai kan ti hnga i cawkpiak lo in kan um hnga. Kha bantuk biakamnak promise kan pekmi tete zong ah khan an caah kan sersiammi tete kha anmah lawng nih zulh si lo kanmah hrim nih nifatin kan nun ah kan zulh pengmi te kha kan fale zong nih khan cucu e ka nu zong nih ka pa zong nih ka saya zong nih ka pastor zong nih ai tlaih pengmi te hei a si hi tiah an zia an i ṭhanpi ve ti kha a langhter. Cun pariatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun vei ah Efesa ngan paruk ah a kan cawnpiakmi nu le pa hna nan fale kha an thinhung hna seh ti ti hna hlah u. Khrihfa nuncan ziaza tu khan ṭhanter hna u a timi te khi si. Le tuchun ni caan ah nangmah le keimah nih fung in tuk ding a si ko kan Bible ca nih a ti kan ti nain hi ka ram ah sianginn ah khan fung tuknak lei bantuk i dantatnak kha an cawnpiak hna lo tikah ai dang cang. Cu tikah be-elnak a chuak. Le cu caah cun dantatnak kan timi kha karam ah zeidah an hman ve ti hi time out te hna kan hman piakmi hna khi khi bantuk kan ṭhannak an ṭhannak ram sining zulh deuh vakin kha bantuk rul tete le zeimaw tete harsatnak dantatnak kan timi an tlinh lo tikah van i pawlkomh ṭhannak hnga ding ah hin fahnak pek nak lei kha cu a hrial bak in kan hrial a hau timi kha an langhtermi a si. Pakuanak ahcun nifatin kan nunnak ah hin vei ah fa le nu le pa kha bia kan i ruah peng hau ti. Relationship i neihniam tein kan um i tuchun ah cu bantuk in a cang i cu bantuk i a can ruangah cuticun bia ka chim ruangah cu bantuk ningzahnak ka tong ti bantuk le rul kong i rian kong i sikan kan zulh lonak maw zeimaw kan i palhnak tete zong ka chim ve i kan i palh ruangah consequences ka cungah cu bantuk a ra timi te kha kan tonmi kip kha i ruah i i ceihṭi i ṭha te i chimhnak nih khan tam tuk te kha fale nun a ṭhanter ti kha a kan cawnpiakmi si. Pahranak ahcun zeidah a si ti si ahcun na fale kha ka fa a si ai tiah chuk zoh in na zoh lai lo ti si. Hme tuk in na zoh lai lo, ngakchia na ti lai lo. Nangmah ṭhirual bantuk te na chawnh bantuk te khan na chawnh lai i mi na upat hna bantuk te khan na upat ve hna lai te. Na respect hna in na chawnh ning te khan mi zong an va chawnh ve lai caah mi sinah nun zong an va hman lai caah innchungkhar in na chawnh ning te kha a biapi tukmi a si ti. Cucaah cun respect a ti tikah hin hnipuan ruk eih tiangin hmurka tiangin cawlcanghnak tiang khan inn a si ai tiah dai pathlang i nunnak hman piak lo ding kha a biapi tuk ah hika hin a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ka duhmi si. A tlang ka van kawm lai. Pray team pawl zong kha rak kai chung ko law. Tutan ah kan cawnmi a donghnak si bantukin innchungkhar hi Pathian nih a kan dirhpiakmi a si. Cucun nu le va hi Pathian nih a kan fonhtonhmi kan si caah ṭhitumnak hi a upat ding a ṭihzah ding kan rak si ti kha hika zawn ah a langhter i fale rimrim hi kanmah nih kan i tonruah kan neihmi si loin Pathian sinin kan hmuhmi rosung an si caah cu rosung cu Pathian kutchuak ti thinlung put tein kan zoh hna i nifatin kan cawlcanghnak ah i timhnak nei in phungthluk bia 22 paruknak ah ngakchia cu a zulh awk a simi lam kha cawnpiak law a upat tikah a pialtak lai lo timi kha kaa lawng in si loin nun in a cawnpiaktu kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dir khomi kan zapi kan dir hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung uk kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bang in a tlang lai. Khamnak a hmumi vialte vancung ah kan i. seh. Kan zapi ṭhu loin cathiang kan rel ṭi hna lai. Tuchun kan rel dingmi cu Rom a ngan panga a hme pakhat in hlei kha si lai. A tlangpi Pathian he i remnak kan hmuh ahcun kan zapi rel ṭi hna u sih. Cun a dih tikah khan ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh ṭi te hna lai. Rel ṭi hna u sih. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun kan zumhnak thawngin Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha a nuam. Cun harnak kan inmi zong ah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo, zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan thengte ah cun miṭhalo mi kan caah Khrih kha a thi. Miṭha caah cun thi ngam zong an um phum hnga tiin a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. Asinain Pathian cu zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. A thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Cu lawng cu a si rih lo. Kannih cu Pathian hawikom i a kan sertu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian ah cun kan i lawm. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu kho. a ti. Kan ram le kan miphun ning in cu thlarau cu kan herh. Kan i kawl ni thlarau thiang in kan pe ko. Maw Jerusalem zan tim khuamaw i a khuang i Peter thangtu aro kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhangnak kan pe. Kan ram nih thlarau thianghlim nang nan herh ko. Kana khua nupi ṭhitnak ah khua ruahar na langhter. Santlai lo ti kha mitsur zu ah na sia. Santlai lo mi na nunnak hi khua ruahar in kan thlen. A thlummi thlarau mitsur zu si ding in. Maw Jerusalem zantim khuamaw i a khuang i Peter ṭhangtu aro kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhangnak kan pe. Kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Ulcuk ma tuar in dam lomi Israel miphun tila an damnak Moses rul law kan ram ah Satan cu ma in dam lomi nunnak damnak caah a thar in hung kir ṭhan law kan damter ko. Maw Jerusalem zantim khuamaw i a khuang i Peter ṭhangtu aro kan ram ah hung khuang ṭhan ko law thlarau ṭhangnak kan pe. Kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Kan ram nih thlarau thianghlim nang an herh ko. Pathian thangṭhatnak hlaremh dawh kan sakpiaktu kan pa le deacon ministry cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih sunparnak ca hmang chin lengmang ko hna seh. Caan hman kan thiam ngai i caan tam deuh ka van neih caah mi pahra lawng kai timh te mi pahlei hnih hrawnghrang tun caan van hman khawh ka van zuam lai i tuni hi Bible Sunday tiah CBC USA nih a kan hmanpi mi si. Tuni kan thawhlawm vialte zong kha cu Bible United Bible Society UBS ah a kal dingmi a si caah tuni hi Bible kong kan hon chimnak a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. Cucun CE cawnpiaknak zong Reverend Ram Mawng nih tlamtling tein a kan cawnpiak mi cung lawmhnak tampi kan nei. Hmazarh lei cun a dang nih kan hon peh ṭhan ti lai ti kha van chim ka duhmi si. Kumchiar te ṭha tein a ngaimi nih cun nan theih khawh pah dingmi cu nu le va innchungkhar le fa le kong hi kan telh peng CE cawnnak ah hin. Zeiruangah ti si ahcun nupi pasal thar a neimi tampi kan um peng. Cucun a herh pengmi kan si caah hihi kan telh pengnak CE kan cawnnak kan telh pengmi si. Hngalh dingmi tampi kan chim. Cucun a hleikhun in tuah dingmi tampi kan chim. Siamawng nih thil phun hra kan chimhmi te hna zong kha a ngeih lawng ngeih sawh si loin ah hi kan nih chung kan tuar i ṭung lo, mah hi kan nih chung kan tuar i ṭung lo, kan tuah awk pei ma si cu timi ṭha te zong ca nan ṭial i asiloah a ngeih zong nan ngeih ṭhan i nan lawi hnu ah asiloah siamawng zong nan hal ṭhan i kan family ah kan hun practice dingmi kha kha zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Bia ruangah ti si ahcun tuni tuchun tuzarh tuthla kan tuahmi hi hi nu kum hra kum hleinga kum 20 ah kan hun zun dingmi lawngte a si caah a hlei in fano nei rihmi middle school na tanglei nei rihmi kan caah cun kha kan chimmi vialte kha rak pehzul hram u ti zong kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Le Tuchun ah hin kan chim tawn lengmang mi kha kan chim natein a hleice deuh tein van highlight van tuah ka duhmi um. Khikhi Pathian bia a voikhatnak bik BC 1400 a luancia kum 3400 lio ah rak ṭial hmasat bik mi cu Pathian nih Moses sinah a rak pekmi nawlbia pahra tu kan Bible ca chungah kan hun khumhmi kha a si. A dang vialte hi Moses nih Egypt ah Canaan ram an luh lai ah a ṭial dihmi si ti kha Genesis and Deuteronomy tiang kha cu a ṭial dihmi si. Sihmanhsehlaw cu chungah cun hi nawlbia pahra hi rak ṭial hmasat bikmi a si. Biakam Hlun an hun ṭial dih hnu, profet hna an hun ṭial dih hnu ah cu Biakam Hlun le Biakam Thar karlak ah kum 400 intertestamental period tiah timi Malakhi kha a hnu bik Pathian nih profet ah bia a chimhnak a si. Cu dih hnu cun Johan kha a donghnak bik a hong si Jesuh Khrih rat lai ah. Cucaah Hebrew dal khatnak kan zoh si ahcun a hlan lio ahcun Pathian nih a phunphun in kan pupa hna hmangin le profet hna hmangin bia a chim tawn natein ni hmanung bik ni caan ahcun kan fapa Jesuh Khrih hrimhrim in a hon chim i a hon thlah tiah timi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan ni hin ni hmanung bik ni caan chungah kan hun lut cang ti kha Jesuh Khrih kha tehte a si. Tu hi caan par chungah kan um. Zeitik dah donghnak si lai ti kan thei lo sihmanhsehlaw ni hmanung bik ni caan chungah kan umnak a fiannak cu cu Jesuh Khrih hmangin Pathian nih hi vawlei cungah bia a hun chimnak kha a langhtermi a si. Biakam thar tu cu uk 27 kan neih i cu Bible ca cu holh phun thum in tial ti si i Aramaic hi Hebrew he an alphabet cu ai khatmi si. Sinatein ai dang, a chimnak zong ai dang, cucun vowel hmanmi zong ai dang. Cucun Aramaic hi tampi an ṭial lem lo. Ezra ti hrawnghrang, Daniel cak chungah khin chapter 10 ti bantuk zeimawzat ti hi ai ṭialmi khi si. Tampi cu si lem lo sihmanhsehlaw maka lei kam hi cu anmah alphabet cu si. Hi zong hi tahchunhnak ah Mirang ca zong khi A hna hi atu kan ṭialmi A khi chan hoih in an ṭial ning dan ai leh bantukin khin ai let i hlan deuh liopi i an rak hmanmi pawl cu ka hon langhter ti lo sihmanhsehlaw mei hi Aramaic le Hebrew alphabet kan timi cu si. Hika zawn le hi Greek kan timi cu si. Greek in hin Greek le Latin in hin Mirang zong hi a rami a si. Cucaah mei hi hi hna pahnih in rak ṭialmi cathiang a si. Cucu a hnu ahcun holh phun tampi in hon lehmi kha a hung si. Khi pawl kha ka van chim lem ti lai lo, khi zong ka van chim lem ti lai lo. Hmai kum lei ah hin Bawipa nih caan ṭha a kan pek si si ahcun Khrihfa kan zumhnak hrampi kong hi tampi kan chim te lai i cu ahcun Bible ca zeitindah an rak chiah an rak Bible ca zeitindah uk 39 uk 20 le uk 7 uk 66 hi zeitindah kan rak ngeih ti zong hi hika zawn ah kan hon cawn te lai. Nan lung an lak pah hna sual Moses si ani tlawmpal te spectrum lei ah tlawmpal te ve mi sa khan a pa nih ṭha tein zohkhenh ko timi te kha van chim ta ka duh lau lo ding si lai punghman si ko. Zeitindah cu Bible ca cu a rak rat timi canon kong zong hmai kum lei ah hin tam deuh hmai kum he kum khat chung ning in Pastor Zahilen le keimah nih Khrihfa kan zumhnak hrampi kong he i cawnpiak ding in timhlamhnak kan neih caah khan cu tik tu ahcun tam deuh in kan Bible ca kong zong kan zoh te lai. Zei ruangah zei ruangah Roman Catholic nih Bible ca tam deuh an neih, Eastern Orthodox nih zei ruangah tam deuh an neih, cucun kan nih zei ruangah Protestant nih tam tlawm deuh kan ngeih ti bantuk pawl zong kha a rak rat ning dan le kan zumhnak ai dannak a ruang zong kha kan hon chim chih te lai. Ca hon chim ti lai lo. Mah khi Cathiang cu an hon leh ning in hong kalmi si 1535 in 1560 in 1539 in tikhin duhsah tein Bible ca kan hon neihmi pawl a kum le khua le vei kha si kan hon chim ti lai lo khi zong khi tampi mah hi Mirang King James hi leh hmasat bikmi cu a si. Nihin ni tiang zongah King James hi mi tampi cun King James lawng hi kan hnu Mirang pa sermon ka ngai i King James hi kai theih lai i Greek Bible ca hmanh khi King James in ka remh lai tiah ti ti si le a ti i King James hi Mirang Bible ca cun rak leh hmasat bikmi official te rak lehmi si a hnu ahcun tikhin duhsah tein an hong ra i a phunphun in hon i tlaih si. Tu lio zapi nih hmanmi cu NIV New International Version hi si. A rel zong a nuam. Bible ca an leh tikah hin phun thum an zoh i zeitindah a rel a tluan khawh lai timi zong a zohmi an um. A cheukhat an hlah a biahram bak kha a si khawh chungin kan nganh sual nak hnga lo a rel nuam le nuam lo kha um ko seh a biahram bak kan zoh lai timi zong khan um ve. Le a cheukhat in cun salah a pahnih kan fonh lai i a biahram zong cu a si khawh chung tlaih khawh kan zuam ko lai bu ah a rel a tluan khawh nak hnga ding ca zong ah kan zoh chih lai tiah timi zong an um ve. Kha pathum khan a kal tawn. Cucaah khi NIV hi a pahnih tein a kemhmi si. A biahram zong hi a khen ngai pinah a rel zong a tluangmi a si. Keimah pumpak tu nih hin cun ESV hi a tluang bik ah ka ruah, a biahram zong a kheng i a rel zong a nuammi ka ruah caah khan ESV hi keimah pumpak nih cun ka hmanmi si. Khikhe kan hon chimmi si. Le a hlei in kanmah Lai Bible thiang kong he pehtlai in kan nih Kawlram mi a rami kan si. Adoniram Judson nih Kawl Bible ca kha a kan lehpiakmi a si nihin ni tiang cucu kan Kawlram zongah hman cuahmahmi a si. Pahnihnak ah kan Lai Bible ca tu cu kan pa Reverend Dr. David Vam Bik le Robert Johnson nih an rak a tlamtling ning in an rak kan thokpi sihmanhsehlaw missionary pawl rak ṭhawl a si hnu ah khan a tangmi kha hon pehzulh a si. 1978 ah atu kan i tlaihmi Bible thiang hi rak lehpiakmi kan si. Illumination ti an i timh ning ahcun si khawh chungin Bible ca hi vawleicung khuazakip i ummi vialte hna nih an hmuh khawh nakhnga ding caah kan i zuam lai ti kha an i tinhmi si. Mah hi van langhter ka duhmi si tuni a hlei khun in tuni kan Bible kan thawhmi zong kha ruangah dah Bible calehnak a kal hauh ti ahcun mah vialte khi a tang rih. Zoh law nikum thong hnih le kum 20 tiang ah khan Biakam hlun he biakam thar he tling tein holh phunphun 704 nih kan neih mu a luan cia kum nga lio ah khan. Sinain tu cu kum nga hong kal cang i holh phun 776 nih kan neih cang. Cucaah fiangmi cu 704 in 776 ah kan kai tinak si i sawm si le holh phun sawm si le holh phun hnih nih biakam hlun he biakam thar he ni ni ahcun kan neih cang ti si. Vawleicung billion pasarih le 7.7 billion minung kan um i zoh lo mei hi August ni 20 le ning August thla ah an hon chuah tharmi te si. Very recent mu very updated a si. Cucaah hika cun minung mah vialte nih hin Bible ca hi 6.2 billion nih neih khawh cangmi si sihmanhsehlaw zeimawzat tangmi tampi an um thotho rih ti kha van theih a si. Cucaah nihin ni ah hi kan thawhmi hi cu a va kal dingmi si. Cucun a hlei khun in a nei rih lomi tampi an um. Cun an neih hmanh ah biakam hlun lawng neimi, biakam thar lawng a neimi timi tampi an um rih lio ah kannih cu a luancia kum 40 dengmang kum 40 lengkai deuh chungah khan Reverend Dr. David Vam Bik hruainak in Johnson hruainak in Pathian bia tling tein kan rak neih cangmi zeitluk dah mitthluak kan si. Vawlei cungah ram sifak bikmi Kawlram ah a ummi kan si. Cu Kawlram chungah cun a sifak bikmi state ah a ummi kan si. Mirang kan hawi le pawl bia kan ruah zongah kannih cu the slum of the world vawlei cung i a sifak bikmi hmunhma rami kan si tiah kan ka ti tawn hna. Sifak bikmi ram cu chungah cun state pasarih le division pasarih um i cu chungah cun a sifak bikmi sa the poorest of the poor a sifakmi lakah a sifak bikmi in a rami kan si zong ka ti tawn cu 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 bantuk kan si ko natein Pathian nih a kan zaangfah caah a luan cia kum 40 ah kan pale hna hruainak in hi kan neih khawhmi te hna hi tluk dah mitchuak kan si. Cu bantuk a si caah cun cu Pathian bia nangmah kut chung i a ummi Greek in rel ti si lo na rel khawh lai lo ning amak Hebrew rel ti san rel khawh lo ning amak. Mirang tang rel ti zong a rel kho lo dingmi kan hei tam khawh ning. Kawl ca zong rel ti a rel kho lo dingmi kan hei tam khawh ning. Sihmanhsehlaw kan nu hrin holh te Bawipa nih a kan pekmi holh tein Pathian bia kan neihmi hi zeitluk in dah rel a biapit. Cu Pathian bia cu ka zawn ah pakhatnak ah kuat kuat hnih Timote dal thum cang hlei ruk cang hlei sarih nak ah cu Pathian bia cu a zapi tein Pathian i thawchuah hnawhmi a si. Theopneustos ti si Pathian nih a thaw chuah hnawhmi a nungmi a si i cu Pathian bia cu cawnpiaknak zei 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 cawnpiaknak ca engineering ca si lo doctor va ṭuannak ca si lo lawyer va ṭuannak ca si lo zei cawnpiaknak ca thlarau lei ding tein fel tein kan nun khawhnak hnga ding ca nuncan ziaza cawnpiaknak hnga ding ca cu Pathian bia cu Bawipa nih a tling in a kan pekmi si cu a palhmi cawnpiaknak ca siseh cucun palhnak cawnpiaknak alnak ca siseh cucun ding tein kan nun khawhnak hnga ding ca training i peknak ca zongah siseh cu Pathian bia nih a kan pek hi zoh hmanh u. Hihi kan Lai Baibal ca nih a kan lehpiakmi hi tlawmpal te kan rel tikah a kan a kan khenpiak ruah ti ruahmi cu hi vialte a si khawh a si cucu zeicahdah a si Pathian minung hna nih khan a tlingmi an si i thil ṭha tuah khawhnak hnga ding ca ṭha tein cawnpiakmi ṭha tein training a kaimi ding tein Pathian minung hna an si khawh nakhnga ding ca hihi a kan pekmi a si. Cu Pathian bia cu a nung a ti. Keimah zong pumpak nih pumpak in kan thawngṭha chimtu nih an chim i pumpak zong in Pathian bia sining kan thei rua lo hlah maw tiah ka lung zong a fah ngaimi ka thin zong a hang dengmi cu biaknak tampi zong nih cauk an nei cio tiah ol tuk i an timi hi kei cu a poi ngai tiah ka ruahmi si. Zeiruangah biaknak tampi cauk le kan cauk ai lo lo. Zei bantuk biaknak cauk hmanh nih kan cauk a nung ti an ti bal lo. Cu biaknak Buddha pawl nih zong nih an nei, Muslim pawl zong nih an nei ti hrawnghrang Bible ca zong cu bantuk hrawnghrang a si ti a timi cu Pathian bia a nunnak a thei lomi an si. Cu bantuk Pathian rianṭuantu lila zong nih kan chim tikah ai zumhmi kan um tikah a poi ngaingai ti a si lo. Amah Pathian bia nih a nung tiah timi si. A nungmi si, active mi si. Cu Pathian bia cu pekmi kan si. Cu ruangah tin van donghter ka duh. Salm caṭialtu pa nih dah ti Bawipa na bia cu van ah khin fek tein ṭemchih si. Zeitik hmanh ai thleng ti lai lo. Van ah khin fek tein ṭemchihmi si. Cu lawng silo cu na bia cu ka ke ca mei in ka lam ca ceunak phundang chim ahcun ding tein nifatin te tlu lo tein Khrih ke nih ka zulh khawh nakhnga ding ca Pathian bia hi mei bantukin a ka ceuhtu a si. Cu lawng silo na bia hi ka lung chungah kai uam i ka lung chungah kai chiah i zeiruang dah kai chiah ti si si ahcun na cungah ka sual sual nak hnga lo ding ca a si tiah ti. Ca Pathian bia na neh na rum na deuh si le na sual lo chin lengmang lai tinak si ko. Pathian bia na chambau si le sualnak ah na tlu chin lengmang lai tinak si ko. Tlangval nih zeitindah thianghlim tein nun khawh lai? Nungak nih zeitindah thianghlim tein nun khawh lai? Nu le pa hna zeitindah thianghlim tein kan nun khawh lai? Pathian bia ṭha tein a zulmi lawnglawng nih cucu thianghlim tein nun khawh a si caah na bia Bawipa nih a kan pekmi Pathian bia hi rel u, zah u, meditate tuah u, nunpi law cu Pathian bia cu Thiang Thlarau nih nunpi khawhnak ṭhawnnak an pek tikah hin a tlingmi nu pa Khrih muisam a lo chin lengmang mi dakaw na si lai cu ti kha tuni ah kan i chimh khawh mi seh law kan zapi ca Bawipa nih kan pek piak ko seh. Amen. Thlacamnak in kan caan kan van peh rih hna lai i tuchun caan ah thlacam ding in hika hmun ah hin tlangtar kan van duhmi cu a pakhatnak bik ah CEBC Khrihfabu chung hi October thla chung kar kan hlannak vialte a phunphun in kar kan hlang men lei zong in siseh women lei zong in siseh cucun adang high school an si ah middle school an si ah cucun bupi crusade tiang zong te kan tuahnak vialte Bawipa nih tlamtlinnak a kan pek i hi chung vialte zongah harsatnak thihnak tarkhing vialte chung zong in Pathian nih a kan khamh caah khan i October thla chung vialte kar kan hlannak ah Pathian nih lam a kan hruai Pathian sinah lawmhnak bia pakhatnak kan chim hna lai. A pahnihnak ah cun November thla chung kar kan hlannak vialte zongah Pathian sinah kan chanh ṭhan hna lai i Pathian nih kan i timh ning tein amah sunparnak ca dingah November thla chung zong kar kan hlannak kha kan ap ṭhan hna lai i a hlei in atu a ra lai dingmi hmaizarh nilini ningani niruk ni nithum chung rawl thlacamnak zongah Pathian nih kan umpi seh law pumpak pakhat cio zong kan thinlung timlam tein hi ni le caan ah kan phak i a karlak ah zeihmanh dawnkhantu thil umnak hnga lo mah khakha Pathian sinah thla kan cam hna lai. Cucun pangpar a kan hlutu chungkhar pali caah khan thla kan van cam hna lai i cucun kan theih bantukin nizan tihni te ah kan Khrihfabu chungin Kap Zalian te innchungkhar motor accident fak ngai an tong i atu zong sizung ah an nupa tein an um cuahmah lio a si i hi zong hi Pathian sinah thla cam piak hna usih law Pathian nih doctor te siseh nurse te hmang in an zawtnak vialte damnak a pek nakhnga Kap Zalian te innchungkhar caah ka kan thla kan cam hna lai. Cu dih cun hika hmun ah hin tunai te ah hi Pathian rianṭuannak kumhra a tlingmi Pu Thawng Lin Thang te innchungkhar ca zong khan thla kan cam hna lai i hmailei ah Pathian rian thiang an ṭuannak ah a luan ciami kumhra chung zumh awk tlak tein an ṭuan bantukin hmailei caan zong ah Pathian nih rian a hrawmh rian a hrawmh hna chung paoh zumh awk tlak tein rianṭuan khomi innchungkhar an si khawh nakhnga mah thla kan cam lai. Cun hika hmun ah hin Pathian rian thiang LEM dirhmun in CBC Khrihfabu ah kum thum chung Pathian rian a ṭuanmi Communal Reverend Dr. Van Bawi Kam te innchungkhar ca zong khan thla kan cam hna lai i mah zarh lei ah cun Pathian nih hmun dang ka dang ah rian a hrawmh hna tikah khika hmun zong ah khin Pathian sunparnak ca dingah Pathian bochan bu tein Pathian rian a ṭhiang a ṭuanmi innchungkhar an si khawh nakhnga mah khakha kan zapi tein tuchun hi kan thlacam dingmi cu si ko lai. Kan zapi tein van dir hna usih law hla kan sa hna lai i hmunkhat te ah thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Ni thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan pe tuah. Amen. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa, a hmasa bik ah na sinah lawmhnak bia kan chim. Sunpar lingennak vialte zungzal in zungzal tiang ka Pa nangmah ta si ko seh. Tuchun caan hna ka Pa kan zaangfah i ka Pa caan ṭha a kan pe ṭhan tu cu ka Pa nangmah na si ca zongah na sinah ka Pa lawmhnak bia kan chim i na min kan thangṭhat. Aw ka Pa, hika hmun ah a rami pumpak pakhat cio ka Pa kan thinlung kan nunnak kan ruahnak dihlak in ka Pa hika hmun ah hin a rami ka Pa kan si i aw ka Pa a sawsawh ka Pa a si lo. Aw ka Pa, nangmah thangṭhat dingah nangmah biak dingah nangmah i hawikomhnak neih dingah hika hmun ah hin a rami kan si ti hi pumpak pakhat cio ka Pa nangmah nih kan pemhter lo kan fianter lo. Cuticun ka Pa, biaknak sawsawh tiang lawng in si loin a nungmi Pathian biak dingah hika hmun ah hin a rami kan si ti hi nangmah nih kan theihter law kan thinlung zong hi ka Pa hmun dang ka dang ah ka Pa a vai van sual nak hnga lo. Kan ruahnak zong ka Pa hmun dang ka dang ah a vai van sual nak hnga lo. Kan thinlung vialte kan ruahnak vialte ka Pa nangmah sinah ka Pa a phak dih i Tuchun caan ah hin hika hmun ah nangmah thangṭhat ding i kan rat tik zong ah hin ka Pa, a sawsawh ka Pa, a menmen ka Pa, aw a si sualnak hnga lo zong tuchun caan zong na sinah thla kan cam i na biathiang chungah kan hmuh bantukin a ka biatu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah na ti bantukin hika hmun ah a rami vialte hna aw kan pum lawng hi hika hmun ah um i kan thinlung kan ruahnak cu ka Pa kanmah le kan duhnak hmunhma ah ka Pa aw a vai a vaimi ai chawkmi ka Pa a si sual nakhnga lo kan thinlung kan nunnak kan ruahnak dihlak in hika hmun ah nangmah biak dingin ka Pa a rami kan si i tuchun caan ah hin hla thiang in Pathian kan thangṭhat tikah hin aw zeitindah chunglei in kan i lawm lai i aw chawva in Pathian aw nangmah kan in thangṭhat tikah hin nangmah kan in pek tikah hin nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah a si ti zong hi kan theihter law cuticun aw ka Pa thlacamnak in nangmah sinah raithawinak kan tuah tik zongah hin aw ka Pa a muimi raithawinak bantukin a nungmi raithawinak a thiangmi raithawinak bantuk zongin nangmah nih kan cohlan piak rih law hi kang na bia kan thei dingmi na bia hmang hin zeitindah kan nun hi chunglei nun hi kan i sersiam lai i zeitindah chunglei in kan hninghno ṭhan lai i zeitindah chunglei in kan i tharchuah ṭhan lai timi lungput he hika hmun ah ka Pa a rak phami pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga zong tuchun caan zong ah na sinah thla kan cam. Hika hmun ah hin pangpar ah kan hlutu ka pa innchungkhar pali ca zong ah na sinah ka pa thla kan cam. Kam le blessing pa te i o blessing nu le pa zong si hna seh, o ka pa corner nu le pa zong si hna seh, o ka hmun ah hin o ka pi Mary Tan zong si seh, o ka pa hika hmun ah o Hi Ramci nih ka pa a fa aw biakṭheng hmun chuah camtuak philh lonak ca dingah ka pa pangpar an hlutmi vialte lunglawmhnak an langhtermi vialte hi ka pa hmailei ah aw taksa in ka pa thlarau in thluachuah an hmuhnak ah ka pa cang sehlaw cuticun hi ka pa hmai kum lei zong atu bantuk tein aw ka pa kut a samh khomi lunglawmhnak a chim khomi ka pa innchungkhar pakhat cio zong a si khawh nakhnga aw tu chun caan hei ka hmun ah pangpar dawh a kan hlutu pumpak pakhat cio ca zong ah na sinah thla kan cam. Hika hmun ah ka pa kan dawtmi kan u kan nau hna aw ka pa Kapzilan te innchungkhar zong hika hmun ah hin aw ka pa motor ka pa fak pin ka pa accident an tong i atu zong ka pa sizung ah an um cuahmah lio a si. Sizung an um chung vialte zong ka pa nangmah nih rak umpi hna law ka pa a thlop bultu ka pa hi doctor te zong si hna seh, nurse te zong si hna seh, nangmah nih ka pa an thinlung an nunnak ah ka pa rian rak ṭuan law cuticun an u an nau ka pa an nu le an pa bantuk tein dawtnak taktak he ka pa an thlop an bul hna i cuticun aw ka pa dam le piang tein ka pa hi sizung chung zong in ka pa an chuah khawh i ka pa hmun ah hi ka hmun ah Khrihfabu he hmunkhat te ah ka pa lungrual tein nangmah ka pa thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha zong ka pa nangmah nih na rak pek hna lai mi cung zongah na sinah ka pa lawmnak bia kan chim. HCEBC Khrihfabu ka pa October thla chung vialte kar kan hlannak lam a kan hruaitu ka pa cu nangmah na si. Ka pa hi October thlasung vialte zongah bupi crusade zong siseh, ka pa men lei in cawnnak zong siseh, nu lei in ka pa cawnnak zong siseh, high school lei zong siseh, ka pa middle school lei hna zong hi ka pa crusade kan tuahmi vialte, cawnnak kan neihmi vialte ka pa nangmah nih tlamtling hlawhtlinnak na kan pekmi ka pa kan hmuh tik zongah na sinah ka pa lawmhnak bia kan chim in min kan in thangṭhat. O ka pa nangmah nih a rem a ṭha na ti ahcun hi hmaizarh lei zong ka pa nithum chung bupi rawl thlacamnak ka pa a nei ding kan si. Hi zong ah hin ka pa o a ra dingmi vialte hna an thinlung atu te zong in nangmah nih ka pa rak timlam law o ka pa cuticun hi taksa in zeitindah hlawknak miaknak zeitindah kan tlamtlin lai timi nakin thlarau le karhlannak ah hin zeitindah thuk chinchin in kar kan hlan lai timi lungput in hi ni thum chung rawl thlacamnak zongah ka pa aho minung mithmai hmanh zohnak ka pa um lo tein nangmah he ka pa ton duhnak thinlung taktak te he ka pa a rami pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga kan thinlung vialte a ra dingmi vialte an thinlung nangmah nih ka pa rak timlam ko tiah o tu chun caan zong ah hin na sinah ka pa thla kan cam. Hika mun ah hin ka pa Pu Thawng Lian te in Pu Thawng Lian Thang te innchungkhar hna zong ka pa hi a sunglawi tukmi ni rian thiang o ka pa kum hra chung an ṭuannak ah o ka pa zeihmanh ka pa min chiatnak le buaibainak zong ka pa pakhat hmanh um lo tein ka pa nangmah sunparnak ca dingah tlamtling hlawhtling tein ka pa kum hra chung rian a hrawmtu zong ka pa nangmah na si ca zongah na sinah ka pa lawmnak bia kan chim i hmailei tiang zongah khin ka pa rian thiang an ṭuannak ah hin minung mithmai zoh lo tein ka pa nangmah zoh bu tein zumh awk tlak tein ka pa a har ah a har ning in a ol ah a ol ning in hi na rian thiang hi ka pa a ṭuan khomi ka pa innchungkhar zong an si ṭhan khawh nakhnga an ca zong an sinah thla kan cam. Hika hmun ah hin ka pa nangmah nih aw na rian thiang ṭuan dingin ka pa nangmah nih nai thimmi Reverend Dr. Van Bawi Kam le a chungkhar hna ca zong na sinah thla kan cam. Ka pa nangmah nih aw hi state lei state dang ah na rian thiang ṭuan dingin ka pa nangmah nih na auh hna i ka pa rian na pekmi hna kan hmuh tik zongah ka pa na sinah ka pa lawmhnak bia kan chim i hi an innchungkhar hna zong nih aw ka pa khoika khoika tiah ka pa zoh loin nangmah auhnak aw a si ti kha thei bu tein ka pa hi state dang zongah ka pa na rian thiang ṭuan ding in ka pa kal duhnak thinlung an neihmi cung zongah na sinah ka pa lawmhnak bia kan chim i cu hlan ka pa nangmah nih na rak hman bantuk tein ka pa nangmah nih rak hmang rih law hi ka pa Khrihfabu pastor a va ṭuannak zongah hin aw ka pa bochan awk a tlakmi pastor thlarau ti le rawl ka pa khim tein ka pa a pe khotu tukhal ṭha zong ka pa a si khawh nakhnga a ca zongah na sinah ka pa thla kan cam. Aw ka pa hi a tang rihmi kan caan hmannak vialte zong ka pa nangmah nih kan umpi rih law nangmah nih lam kan hruai rih law hi CABC Khrihfabu Khrihfabu November thla chung vialte ka pa kar kan hlannak vialte zongah nangmah nih kan umpi rih, nangmah nih kan talpi rih law nikhat nu nikhat in, zarkhat nu zarkhat in, thlakhat nu thlakhat in hi CABC Khrihfabu chungah ummi pumpak pakhat cio thlarau lei hrimhrim in aw ai thar chuah chin lengmang mi pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga nangmah nih ka pa cu lam lei ahcun kan hruai chin lengmang ko tiah na sinah zaangfah nawl buin hi bia vialte cu thinak theitu khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Na khualtlawnnak lam i na kal lengmang lio ah. Sile caan hmangtu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Tutan ah kan Khrihfabu in ni li le zan li le nihnih chung crusade program kan ngei kho i cu hmun ah bik tein caan a kan petu kan hlasa duhsak i le cukhawh cun Becky an cung zongah tampi kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van nolh kan duh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam Pathian bia kan hrawmtu Reverend Dr. Sang Tinuk le cun innchung nu an nu an nu kha zaangfahnak tein na van i pum kho maw van dir ta law lian lian nu kha o ka khin khi kan kun beng ta hna si lo se kan i lawm tuk siseh siseh kan i lawm tuk nupa tein tutan kan crusade zong ah kan telpi Pathian bia tampi a kan hrawm i an cung hrimhrim ah kan i lawm. Hi kan siapa hi hika Indiana i Senthang Baptist Church i kan Khrih vai ah kan pastor pa si kan chat pastor si ti kha van chim ta ka duh i sia kan i lawm ti te kha Khrihfabu aiawh in van nolh ṭhan kan duh sile thla cam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tu caan zongah na bia ngai ṭhan kho ding caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na salpa zong nangmah nih na hmanmi na fapa a si. Tuzing ka caan ah na salpa hmang in na bia zong kan ruah ṭhan rih law kan dihlak vialte ca thlarau lei kan hlawknak le na sunpar lengannak kan hmuh ṭhannak le na duhnak kan theihnak Bawipa a si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. A ngaitu kan nunnak vialte kan timlam law kan sersiam law kan ngeihmi thawngṭha hi Bawipa khuaruahhar nangmah lei kap ah kar a kan hlantertu a si khawh nakhnga chimtu ngaitu vialte kan nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Tu bantukin caanṭha a kan pek lawng hmanh si loin nunnak damnak a kan zaangfah i hmunhma ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Khrih i daihnak nan dihlak cungah phan ko seh. Bawipa hi a ṭha tuk hringhran. A zaangfahnak thawngin ni thaizing nihin ah nan hmaika ka vun dir khawhmi a vun si. Cucaah ka biak ka Pathian a min ka thangṭhat i a sunparnak hi lianngan chinchin ko seh. A pahnihnak ah CBC i rianṭuantu senior pastor in pastor vialte, cun a dangdang rianṭuantu vialte cungah lawmhbia ka chim fawn. Atu bantukin Fall Crusade ah thawngṭha chim ding lawng hmanh si loin Bible Sunday zong ah thawngṭha biatak dirpi ding in caan nan vun kan pekmi ah hin keimah minung kha cu pek tlak lo te ka si ko. Sihmanhsehlaw nan zohmi tu kha Bawipa Jesuh a si caah hiti hin Khrih nan dawtnak kha kei a salpa cungah nan vun langhtermi kha a vun si i cu nan langhtermi cungah kai lawm tuk hringhran. Nan retmi Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw a sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. A pathumnak ah CBC chung i atu kawm chung i khupmi nan dihlak cung zong ah hin lawmhbia ka vun chim fawn. Bikin kei le kun chungkhar nih lawmhbia kan vun chim. Nan thlacampiaknak thawng in zan li le ni hnih chung Fall Crusade program Bawipa nih a kan limpi. Cun nihin ni zong ah hi hmun ah caan hmang kho ding in kan vun dir khawh ṭhanmi kha si. Nan dihlak te cungah kan i lawm i Bawipa nih a ṭhatnak nan cungah a mithmai zungzal in tlangter ko seh. Cun rian ka ṭuannak Indiana Senthang Baptist Church aiawh zong in nan sinah lawmhbia ka vun chim fawn. ISBC cu atu thaizing kip tu ah kum riat kan tling lai. Child a si rih. Nannih cu 25 Silver Jubilee nan vun lonh cang. I kan nu le kan pa nan si i dirhka tein a lamkim in nan rak kan dirhkamh i a bikin thlacamnak in na kan philh lo i cu ti te cun thla na kan campiaknak thawng tein ISBC zong nikhat hnu nikhat in a vun ṭhang chin thluahmah ve i kum riat a vun tling ve cang lai. Na kan bawmh i na kan dirkamh i thla na kan campiak nak conglawm bia kan chim i hmailei zong ah pehzulh in thla kan campiak u law cuticun ISBC zong a sunparnak caah cawlcang rianṭuan kho chintu a sinak hnga caah nan thlaza campiak kan herh ko. Kan i lawm tuk hringhran. Lawmbia chim cu kan chim deuhdeuh i kei le bang Leicung ka ah ka si i ka hrelh deuhdeuh. Cucaah kha vial kha lawmh bia chimnak si seh law Pathian bia chung lei tu ah hin kan lut lai. Pathian bia chungah lut ko hna usih. Thawngṭha biatak lei ah kan lut cang lai si. E nihin Bible Sunday ah thawngṭha chim ding ah timhtuahmi kan church lei nih CBC Church in rianṭuantu hna nih vun timhtuah ciami a tlangtar cu a ṭhat a tlingmi Pathian bia a ṭhat a tlingmi Pathian bia si i Bible cacang Sam 19 chungin le kuat hnih Timothy a ngan pathum chungin a si i ka vun rel lai. Cathiang ka vun rel hmasa lai. Si Kawl Mirang ca in hiti hin ka vun let ko i a kheng hnga maw ka thei lo, a khen le khen lo ka thei lo. A ṭhat a ṭhatnak kha a tling ti kha a vun si i perfectly good is the word of God tiah ka vun let ko i a bikin kan fale caah It's perfect, it's good. Hence, perfectly good is the word of God. Pathian bia rel in ngai hna u sih. Sam 19 cang sarih in cang riat tiang. Bawipa phung cu a ṭhat a tling. Nunnak thar a petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak. Fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmanmi an si. Cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si. Hngalhthiamnak lungthin pe khotu an si. Kuat hnih Timote a ngan pathum a hme hleiruknak tunai kan pastor Pastor Van Zong nih Bible presentation a vun chimnak ah khan zeimazat a chim cang i Mirang ca te zong in a vun kan relpi Lai ca in ka vun rel lai. Kuat hnih Timote ngan pathum a me 16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Kan dihlak caah Bawipa nih a than thlua kan chuahpiak ko seh. Hallelujah! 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 A ṭhat a tlingmi Pathian bia hi chim dih kho a si hrimhrim lai lo i vawlei cungah research tuahnak ah an hman cemmi cauk zong hi Bible ca a si. A dih in dih kho lo. Amos cauk hna kha ka vun zoh i research an tuahmi a cauk in chuahmi si loin 2014 ah khan tiang ah khan capar tete article in an tialmi cauk uk khat te hmanh ah khan zakhat reng lo pi an vun tial. An tial lengmang, an tial lengmang, a dih a dong lo. Pro, Solomon siangpahrang pa nih a rak chimmi hi a si ko ka ti. Cawn lengmang zong hi a dih a dong lo i tial lengmang zong hi a dih a dong lo. A dih a dong kho lomi kan Pathian bia si, kan Pathian min thangṭha ko seh. Zeiruangah a dih a dong kho hnga lo? Zeitindah a ṭhat cu a ṭhatnak cu a tlin khawh? Biahalnak tampi um kho. A ṭhat a tlingmi kan Pathian bia zeitindah a ṭhat a tlin khawh? How is it possible that the word of God is perfectly good? Khrihfa mi nih cun vik tiah Bible siang kai hau lo zong in pop tiah kan phit khawhmi tete kha si. Simple question, simple answers tein kan vun chim lai. Pakhatnak ah minung bia a si lo. Hallelujah. Tunai ah Siavan nih a chimmi ka lung a ka suk ngaingaimi ka thin zong dak tiah a hung lengmang tawn a timi kha a thlarau ing a puan. Zeicaah Cathiang ca cu an ngei ve, anmah le biaknak ca cu an ngei ve nain a nung ti hi um bal lo. Kan ca um ve ko cu ti nain annih ca cu minung bia a si lio ah kannih nih kan i tlaihmi bia cu Bible cu minung bia si loin a nungmi kan Pathian bia si. Hallelujah. A cio cio ah an i lo lo, cauk cio cio ah an i lo lo. Kannih kan Bible cu a nungmi Pathian bia a si. Hallelujah. Minung bia a si hrimhrim lo. Minung bia ah hin dawtmi hna thil tampi ai tel kho. Kan uar tukmi hna Western philosophy cawnnak ah tel. telh lo awk a ṭha lomi cu Greek philosophy. But I tell you, friends, I tell you, child of children of God, all Greek philosophers are demon worshippers. They sacrifice to demons. They sacrifice to Satan, out of which they came up with different kinds of philosophies. They are very, very good in thinking. However, most of them are not applicable into life, practical life. Our Bible is not just a philosophy. And let me say, it's not a philosophy. It's the Word of God. Kan Bible hi philosophy a si lo. Cucaah Biakam Hlun cawnnak Old Testament theology cawnnak ah chim lengmangmi cu how God is presented in the Old Testament, mostly in terms of verbs, even in terms of verb, verb of actions. Rianṭuannak cawlcanghnak in Bible cahlun ah hin Pathian cu langhter a si ti kha Old Testament theologian pawl nih tampi nih an chimmi a si. Kan Pathian cu a nung i a cawlcangmi kan Pathian si. Hallelujah! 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 Cucaah minung bia a si lo i a nungmi Pathian bia a si i a nungmi Pathian bia a si i a cawlcangmi Pathian bia a si ve caah kan Bible zong hi a nung i a cawlcang ve. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah a ciocio ah an i lo lo. Pahnihnak ah zungzal nungmi Pathian bia si vun chim. Bia ngeitu Pathian cu a ṭhat a tlingmi Pathian si. Hallelujah. Mi zei mi zei Pathian man nih kei cu ka ṭha ka tling tiah an claim ngam lo. Vawlei cung i biaknak dang Pathian vialte hna nih hin Kei cu ka perfect ti hi an chim ngam hrimhrim lo. Hi bia a kan petu a nungmi kan Pathian lawnglawng nih hin kei cu ka tling i kei cu ka thiang tiin a kan ti. Hallelujah. A sinak ai fiang tukmi kan Pathian a si i a sinak ai fiang tukmi kan Pathian nih a sining tein a chim. Cu a tlingmi Pathian bia a si caah a bia cu a ṭhatnak lei zongah a tling ve. Hallelujah. Cucaah cun a ṭhat a tlingmi Pathian bia tiah vun chimnak hi a si dawtmi hna. Ai danglam tuk ko lo maw? Na biakmi na Pathian hi ai danglam tuk ko lo maw? Ka biakmi ka Pathian hi ai danglam tuk ko lo maw? Kan Pathian hi ai danglam tuk ko lo maw? Dawtmi a ṭhat a tlingmi Pathian bia a si caah a bia cu a ṭhat a tling. Cucaah tlangtar cu a ṭhat a tlingmi Pathian bia tiah vun chimnak cu si. A ṭhat a tlin ning. Mah bullet point pathum nih hin a cover dih tiah ka zumh ko i Bible cacang zong ka belh chamh ti lo. Christian education ah cawn lengmang si cang. Bible sianginn ah cawn lengmang si cang. Mah pumpak cio te zong in Bible khal rel lengmang si. Sihmanhsehlaw kan ram ah hin kan ram ka ti ve ko cang lai. American citizen cu ka si rih lo. Citizenship cu ka ngah rih lo. Nain ka um ve cang ca ko ah khan ka umnak a si cang caah ka ram ka ti ve cang ko lai. Kan umnak ram America ram hmanh ah hin dawtmi hna sertu Pathian kong chim duh ti loin a sermi kong chim duh ti loin sernak kong chim duh ti loin sernak hrampi kong chim duh ti loin a bultan in vun thawk i te khin kalpinak a tam liangluang cang. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, kan Bible a ṭhat a tling ning cu number one, sertu pa kong a kan chim a kan cawnpiak. Hallelujah. Hallelujah. Science book ah kan rel men lai, history books ah kan rel men lai, culture books ah kan rel men lai, sociology books ah kan rel men lai, psychology books ah kan rel men lai, fairy tales books ah kan rel men lai. Zei bantuk cauk man va si ko ai kun seh. Sertu pa kong tling tein a chimtu cauk pakhat hmanh an um lo. Kan i tlaihmi kan Baibal lawnglawng nih hin sertu pa kong a chim. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah kan biakmi kan Pathian hi sertu Pathian a si. The Creator God ti hi kan Baibal nih fek tein a chim. Hallelujah. Cu sertu Pathian nih cun sertu a si caah a ser ser rian a ṭuan ti hi kan Baibal a fiang te kan hmu. Cucaah sertu pa kong kan hmuh i a sermi creation sernak kong kan hmuh. Crusade lio zong ah khan zeimawzat te zong kan cu kan chim. Dawtmi hna, vawlei cungah cawnpiaknak tampi a kalmi Charles Darwin British pa nih cun evolutionary theory a chuahpi ciammam i nihin ni tiang America zong ah thideng in cawn a si vawlei pi nih an cawng sihmanhsehlaw anih nih cun confession a tuah cang I am wrong with in this theory a ti i confession a chuahpi cang zeitindah Bawipa nih a chawnh i zeitindah Pathian lei ah a rak i mer Sunday school student nute hla a sak. A hla sakmi kha a inn khan i window te a on i a ngai. Cu Pathian thangṭhatnak hla CE student nute nih a sakmi mang in Charles Darwin cu Pathian nih a vun cawnpiak ṭhan. Evolutionary theory na chuahpimi a rak si lo dakaw. Ka bia le ka sining, sertu pa ka sining le ka rianṭuannak le ka bia he aa kal a rak ti i confession a tuah. Confession a tuah cang ko buin American ram ah thi deng in a kan cawnpiak rih. Kan fale hna zong thi deng in an cawnpiak rih hna. Fak pin an kalpi. Bombay ah Mizo ka kalpi i BTH ka cawn lio ah khan India Science Museum ah a kan kalpi i cu ahcun a kan hmuhsakmi cu atu ah an chim lengmang mi. We human beings are not created by God. We were evolved from ape timi kha picture after picture, stage by stage in an piahmi kha a kan hmuhsak. Tha ten ka vun zoh i a hmasa ahcun kelin an ka hmul an ngei, tamei an ngei, thel an ngei. Cucun stage one a si. Stage two ahcun hiti hin si. Stage three ahcun cuti si i a donghnak ahcun an vun dir i an tamei kha a tuai a tuai a tuai i atu hin a tlau cang a um ti lo. Cuticun minung ah an vun i cang i cuticun chan khat na chan khat i ṭhancho thluahmah a vun si i minung hi atu kan sining hi a vun si. Sihmanhsehlaw cu evolutionary theory nih a hrelhmi pakhat cu ziah nihin ni tiang zong in minung a chuakmi kan um ti hnga lo ti hi a hrelh cang. Ziah kannih minung hi kan tamei um hnga lo a hrelh cang. Dawtmi kan Baibal nih fiang tein a kan chimmi cu sertu pa um i sertu pa nih kannih minung cu a muaisam keng in a kan ser. Hallelujah. Thil dang a sernak kong vialte zong a chim dih. Cun sermi vialte kong zong hi a chim. Sertu pa kalh in a chimtu scientist pawl hna kong zong kha Baibal chungah hin fiang tein kan hmuh hna. Zeitindah thil umtu ning si, a hram ai thok ning a vun si. I zeitindah caan a kal i chronos a kal i chronos chung zong ahcun zeitindah kairos a cang tawn i cuticun a kal thluahmah lai i chronos pi hi zeitindah a vun i dinh te lai i zeitindah a kal te lai ti vialte kha sermi vialte kong can tiang in Baibal nih hin a kan chim dih. Cucu in short, in short, detail in si loin a ṭhat a tlin ning sertu pa kong um i sernak kong um i sermi vialte kong um cu ahcun minung zong kan i tel ve kha a si ahcun kan cathiang lei ah cherhchanmi Bible cacang lei ah kal uh selaw kan tlangtar ah the word of God is kan ti cang lai cu Psalm chung kan relmi le Timote kuat hnih chung kan relmi kha kan komh cang lai i cu chung in vun i ruah tuah hna usih. Kha perfect Pathian bia cu a tling pakhatnak ah a tling ti kha si. Laica kan relmi ah khan a ṭhat a tling timi kha si i a ṭhat a tling timi kha kan vun hmuh. Sihmanhsehlaw perfect ti te hi vun hmang ko usih. Zeitindah perfect a tlin ning, a tlinnak i a rianṭuannak kha a vun langhter. Kha Pathian bia kan pekmi kan biakmi kan Pathian cu a nung i rian a ṭuan kan ti. A bia zong cu a nung i rian ṭuan ve kan ti. Cu tu si ahcun zeitin Pathian bia cu a ṭha, a tling, perfect si kan ti. Perfect si i a perfect sinak in rian a ṭuannak cu refreshing or reviving the soul. Nunnak thar a chuah. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh nih Johan a ngan paruk a me 63 ah ka chimmi bia hi thlarau bia an si i nunnak bia a si a ti. Hallelujah. Kan Pathian bia hi a tleng. Nunnak phortu bia a si. Nunnak pe khotu bia a si. Sual hmang in Satan nih a thah cangmi kan nunnak a thi cangmi a nunter kho ṭhantu Pathian bia a si. Cu tluk in a tlingmi Pathian bia a ṭhat a tling. Cu lawng hmanh si loin nunnak thazaang a dermi a ṭhawnter khotu zong a si fawn. Cucaah kan Pathian bia hi a ṭhat a tling, a ṭhat a tlinnak. Pahnihnak ahcun trustworthy, cheukhat version ahcun sure a vun ti lai. Zumh awk a tlak, hngatchan awk a tlak, bochan awk a tlak i hman awk a tlak tinak si. Hallelujah. Trustworthy, zumh awk a tlak. Zeicah zumh awk cu a tlak hnga? Bia ngeitu pa kan Pathian hi zumh awk a tlak caah a bia zong zumh awk a tlak. Zeitin a bia ning in rian a ṭuan kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cucu zeitin making the simple wise lungmongmi a fimter hna. Hallelujah. Hallelujah. Nang le kei lungmongmi fimnak kan petu hi kan Pathian le a bia an si kan Pathian min thangṭha ko seh. A bia chungah hin fimnak um. Cucaah Psalm cauk kan rel ah siseh, phungthluk bia kan rel ah siseh, phungchimtu kan rel ah siseh, voi tampi fimnak a si, fimnak a si, fimnak a si timi kha kan hmu. It's a khokma, it's a khokma, it's a khokma voi tampi kan hmu. It's not education. Education cu formal schooling zong in cawn khawh a si. Sihmanhsehlaw lungmongmi a fimter hna timi hi education school in high school in college in kan hmuhmi education bantuk men si loin amah Pathian bakbak nih a fimnak a kan hrawmhmi kha a vun si. Cucaah dawtmi hna, lungmongmi a fimter hna. Kei cu Mirang ca cawnnak ding hmanh ah, education ca hmanh ah Pathian bia hin a rak leng. Grade 8 ka rak si lio te hin Mirang ca thiam ka rak duh i chet tiah khuate in ṭhang cu surkhua in ka ṭhang i Mirang Bible tunai i different versions of the Bible a kan chimhmi ah New King James Version te kha ka rak i tlaih i che tiah Mirang ca cawnnak ah ka rak hmang. Cu ah double benefit ka rak hmu. Number one, Pathian bia tampi ka rak hngalh. Bible siang ka kai hlan ah. Number two, Mirang ca tampi ka rak i cham. Bible words, theological words, bia tampi ka rak i cham. Cucaah kei Mirang ca ka cawnnak a hrampi hi Pathian bia Bible hi si. Dawtmi hna, fimnak tampi hmuh na duh ahcun a bia a Bible, Bible ah kir ṭhan. Bible kha rel ko. Pathumnak ah right a vun ti cang. The word of God is right. Pathian bia cu a hmaan. Zeitin ah a hman khawh? Nang le kei hi kan hman zungzal lo. Kan palh ṭhan lengmang. Kan bia chimmi zong kan palh lengmang ko lai. Grammar zong kan palh lengmang ko lai. Amah belte America ram i Mirang holh chim cu aa zalon khawh ning cu ka thadam khawh ning cu an ka theihpiak le theihpiak cu phundang va si ko seh. They don't really care about grammar. India ahcun we care so much about grammar because it's a British colony and Britishers care so much about grammar. India ahcun he don't know, eh, sorry, America ahcun he don't know kan ti okay si ko. It don't know kan ti okay si ko. They doesn't know kan ti okay si. India ah ngah lo. London ah ngah lo. Ai zalong taktak. Kan palh lengmang ko. Sihmanhsehlaw a palh kho lomi cu pakhat te lawng um. Cucu kan Pathian si hallelujah. Cu chungin a chuakmi a bia cu a hman zungzal. A palh kho lomi a bia a vun si. Ha. Cucaah right a vun tinak zawn ah a rianṭuannak zeidah a si dawmi hna? Giving joy to the heart. Lungthin a nuamhter. Hallelujah. Lungthin nuamhnak ah night club ah va kal duh lem hlah. Lungthin nuamhnak ah sur va chet duh lem hlah. Lungthin nuamhnak ah panchan ah va kal duh lem hlah. Lungthin nuamhnak a pe kho taktak tu cu kan Pathian sin i a chuakmi a bia hi si. Hallelujah. Cu a bia cu a hman caah a pekmi lunglawmhnak cu a hman zungzal fawn. Hallelujah. A tlingmi lunglawmhnak a si. Panchan ah phak ah na va kal i na hmuhmi lawmhnak. Tiva na va kal i na hmuhmi nuamhnak. Ka dang dang ah night club na ah party na na va kal i nuamhnak. O hoi le kom sin na va kal i bia song nan va tlor i khe in na hmuhmi lunglawmhnak kha cu chikhat ca te si. A hmanmi zong an si kho fan lo. Zungzal zungzal lawmhnak cu a bia chungah hin um ko. Hallelujah. Lunglawmhnak na duh si ahcun a bia a kir ṭhan ko. Cucaah David siangpahrang pa nih a pemh tuk hringhran i kha Bible knowledge zong ka chim lai lo. Bible sianginn nan rak ra i sam cauk kan chimh hna ahcun atu ka chim bantuk khin cun a si lai lo mu. Eh, sia sang cu zei bantuk dah si hoi? Camelon si ko lai. Kinglang si ko lai hi a khala ai thleng lengmang ti zong nan ka ti men kho. David nih zei a ti? An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Hallelujah. Hallelujah. Kan i lawmhnak hi Pathian nawlbia si ko seh. A bia hi si ko seh. Amah Pathian bakbak zong kha si ko seh. Cucaah dawtmi hna, the word of God is right, giving joy to the heart. Joy to the world, the Lord is come. Christmas is all around now again. However, spending Christmas without Jesus, without the Word of God that can give joy to the heart, will be meaningless. Giving joy to the heart. Number 4, the Word of God is radiant. Pathian bia cu a tleu in a tleu. Hihi zei he dah aa lo? A thiannak kha a chimmi si. Kan Pathian hi a thiang. A thian caah thurhnawmnak pakhat hmanh le a thian tuk caah a tleu in a tleu. Hallelujah. Cu a tleumi Pathian bia, Pathian cungah a chuakmi a bia zong cu radiant a si ve, a thiang ve, a ceu ve. Hallelujah. A tleu in a tleu. Thurhnawmnak pakhat hmanh a um lo. Cu radiant i a rianṭuannak cu giving light to the eyes. Hallelujah. Mit khua a hmuhter. Dawtmi hna, Pathian fale kan si i taksa in kan nung. Rih sihmanhsehlaw thlarau mi fa kan si i thlarau mit zong pek kan si cang. Hallelujah. Kan thlarau mit au seh ti kan duh ahcun Bawipa bia hi tampi rel ko hna usih. Thlarau mit autertu a bia si. Hallelujah. Hallelujah. Vawlei bia rel deuhdeuh, vawlei lei na taksa mit au deuhdeuh ve lai. Philosophy cauk rel deuhdeuh, philosopher na chuah deuhdeuh ve lai. Psychology cauk rel deuhdeuh, psychologist na chuah deuhdeuh ve lai. Sociology cauk rel deuhdeuh, sociologist na chuah deuhdeuh ve lai. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian bia hi rel deuhdeuh law na thlarau mit au deuhdeuh la. Hallelujah. Nangmah pumpak cungah a tlungmi thil siseh, na pawngkam i a tlungmi thil siseh, na innchungkhar i a tlungmi thil siseh, lamhlatpi vawlei cungah thil a tlungmi siseh, van i thli lak i omens kan ti lai maw, phenomena a cang cuahmahmi thil vialte hna tiang zong kha thlarau mit in na vun hmuh khawh hna lai. Cu thlarau mit autertu cu kan Pathian bia a si. Hallelujah. Hallelujah. A chungah bia thi bia thli tampi an i thup. Samza le hleikua a mel he riat ahcun David siangpahrang pa nih hitin a ti ṭha. Bawipa, na nawlbia chung i ai thupmi thil lianngan tampi ka hmuh khawh nakhnga, khuaruahhar thil tampi ka hmuh khawh nakhnga ka mit auter ko. Ka mit auter ko. A bia chung ah in hmuh ding an va tam hringhran rih dah. Kan kawl lengmang rih. A di a dong kho lo. Hallelujah. Thlarau bia thli hmuh chuak ding an va tam hringhran dah. E kan hi khat kan chimmi kan hmuhmi kan chimmi a e a si dih rih lo. Hmuh chap ding tampi an um rih. Hallelujah. Kha vialte diamond pawl na treasury tampi hmuh chap na duh ahcun rel lengmang ve. Thiang Thlarau nih na thlarau mit auter lai i an hmuhsak thluahmah ko lai. A chungah hin an pemter thluahmah ko lai. Hallelujah. Kuatkhat Korin a ngan pali chungah pemtertu cu Thiang Thlarau a si. Sangtin uk ka si lo. Minung an si lo. Amah bia a ngeitu Thiang Thlarau kha pemtertu a si. Hallelujah. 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 Number 5, phungthluk bia lei. Phungthluk, sorry, phung, Timote lei ah kan vun kal cang lai. Timote, a thlarau pa Paul nih a thlarau fa Timothy, Ephesus Church i pastor a ṭuan lio ah hi thlarau ruahnak a cheuhmi bia si. Cucu ni ni ah kan Baibal ah ai cang. Pathian thawchuah hnawhmi a vun si. I Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi timi si lo mu. Breath out ti si a taktak cu. Pathian nih a chung in thaw a chuahtermi in a chuakmi. Cauk tial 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 hnuah khumh ti kha si lo. Adam leidim in a ser a ser i form lawng si a nung rih lo. Nunnak thaw a nostrils ah a chem hnawh ti bantuk kha si lo. Kan kan i tlaihmi cathiang hi Bible hi Pathian nih a chung in a chuahtermi a si. Hallelujah. A sunglawi tuk lo mei? Aho Pathian nih dah ka chung ah chuakmi bia a si tiah an chim. Kan biakmi kan Pathian lawnglawng. Hallelujah. Cucaah zei a ti? Cawnpiaknak caah a ṭha a vun ti. Cawnpiaknak caah tunai zong siavan nih tampi kan chim cang i a tlangkop in overall in ka chim lai. Thlarau phung le titsa phung a cover dih. Thlarau phung na hmuh lai. Titsa phung taksa lei na nuncan ziaza kong na hmuh fawn lai. Cu pinah zeidah chim ding um ti? Thlarau phung, titsa phung. Taksa in kan nung, thlarau rian kan ṭuan. Cu nak ding ah cun hi Bible hi si ko. Textbook cu hi Bible hi si i guidebook cu hi Bible hi si ko. Hallelujah. Hallelujah. Pahnihnak ah rebuking, reproof vun ti seh. Kha chimhrinnak caah chimhrinnak caah a vun si cang. Hi chimhrinnak zawn hi convicting ti seh. Palhnak an palhnak zawn kha hihi zei he dah aa lo cang? Thiang Thlarau rianṭuannak he aa lo cang. Thiang Thlarau rianṭuannak pakhat cu minung kha an sualnak a hngalhter hna. An sualnak a hngalhter hna i sual ngaichih le sualphuannak lei ah a hruai hna i Bawipa lei ah a kirpi hna. Cucu khamhnak lei lam hmuhsaknak kha vun si. Cu nak ding zong ah cun Pathian bia a si. Cucaah sualnak kong siseh, khamhnak kong siseh, Pathian biaceihnak kong siseh, pastor te nih rianṭuantu nih kan chim kan phuan i kan in cawnpiak hna tikah textbook dang kan la lo. Hihi kan la, hallelujah. Hihi kan la. Cucaah a bia cu palhmi remnak ding caah convicting people of their sin, God's righteousness and future judgment. Keep on going like this, you'll face one day the judgment of God. Khakha Bible chungah kan vun hmuh thluahmah mi a si. Number 7 ah correcting. Palhmi remnak. Remnak caah, palhmi remnak caah. Hi nih a hmuhsakmi cu the restorative and guiding function of the scripture. Nifatin kan khual kan tlawnnak ah Crusade lio zong kan chim hi ram cu thlalel ram ah hin wilderness ah hin thlarau mi fa hna Pathian mi fa hna khual kan tlawng zumhnak in cucaah zumhnak in kan kal taksa in kan taksa pum kan kal zumhnak in kan kal lio ah kan palhmi tampi um ko lai kan i chuih sualmi tampi um ko lai Prophet Nathan man kha ai palh si lo maw David siangpahrang pa nih oh ka bawipa caah inn ka sak lai a ruahnak bang pop a ti e hi tluk in bawipa lungtong mi e sal cu um lai lo si sa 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 Pathian hna a tla a ti amah ruahnak pe kha Pathian hna a tla vun ti a tin i zan i ah Pathian nih a sik cang Nathan ziah bia kan pek lomi na chim David kha ka biakinn sak kon lo ka hna tla lo Ka bia cu hi si thaizung va chim. A va kal ṭhan i Prophet Nathan e siangpahrang pa zahan kan chim mi kha ka palh. Keimah thuak kan chim. Bawipa lungthin kan chim lo. Pathian lungthin cu hi si. Bawipa bia a theihmi a chim ṭhan. Dawtmi kan kalnak ah hin kan i palh can tampi um ko la. Sihmanhsehlaw kan i palhnak remh ṭhannak ding caah kan i zohchun ṭhan ding cu Baibal hi si. Hallelujah. A bia hi si kan Pathian min thangṭha ko seh. Ha. So next ah the purpose of the scripture. Siavan zong nih a vun chim cang. Kuan Timote ngan pathum he hlei purpose to thoroughly equip the man of God. Hi zong hi zong ah hin paidia ti zong a hman a hmang ti lo. Tekna ti zong hmang lo. Anthropos man mah hi anthropology kan timi kha si kha anthropos a hman. Cu nih a hmuhsakmi cu a person who has the spiritual capacity to stand between the earthly or the physical world and the celestial or the spiritual world. Taksa vawlei le thlarau vawlei tiah kan chim. Kha kalak ah dir khawhnak Fek tein dir khawh i rian ṭha vialte Pathian caah rian ṭuan khawhnak ding caah thlarau lei ṭhawnnak a ngeimi pawl hna kha timhtuahnak caah tling khirkhet in timhtuahnak caah ti a vun si kha cucu e Pathian Bible a si. The Bible has answers to life greatest questions just in three. Number one, where did I come from? You will find this answer in the Bible. Number two, why am I here? Zeirungah ka hin ka rak um? You will find the answer to second question in the Bible. Number three, where will I go? You will still find the answer to this question. So, the Bible will give you answers to life's greatest question. Therefore, get back to the Bible. Now, the acrostic of Bible, just simple. B stands for basic. I stand for instructions. B again for before. And L for living. And E for earth. Basic instructions before leaving earth. Vawlei na kal tak hlang ah basic instruction na hmuh dih lai. Na taksa caah, na thlarau caah. Cu tluk in a biapimi, a tling i a ṭhami kan Bible si dawtmi hna. Therefore, kan sei tlangkawmhnak ah thinlung ca a si i taksa ca a si i thlarau ca a si. Zeitin Hebrew ngan pali a hme hlei hnih ah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap nih har vainam nak in a har deuh thlanglak in a cheu kho nunnak le thlarau an i tawnnak tiang thliahcang le thlik an i tawnnak tiang a cheu kho minung lungthin dihlak le ruahnak vialte kha a hngal dih. Zeicah dah si hi operation tuahnak ca si. Number one kan thlarau ca a chim hmasa, number two kan thinlung ca a chim, number two kan taksa ca a chim i number three kan thinlung ca a chim. Thinlung taksa thlarau ca a cover dih ko lo maw, a that a tling ko lo maw dawtmi hna? Cucaah Samza le hleikua a hme panga ahcun your word is a lamp to my feet and a light to my path. Characteristic of Hebrew poetry in ka chim lai lo. Parallelism characteristic in ka chim lai lo. Lamthluanpi a ceuh di kan ke lamnak ding right now ah khan mei in nai tein a kan ceuhtu zong a si chih fawn. Cucu Pathian bia a si. Cu Pathian bia cu a cauk zong i ken. Na kalnak kip ah i ken, number one. Number two, rel law, bai halo na lungthin chungah hmang chia law, ruat ṭhan lengmang law, thlarau ral dohnak caah hmang hriamnam lek, cuticun rel law nunpi, cuticun na Bawipa sunparnak caah na nung kho lai. Kan dihlak dir hna usih. Thluachuah thangṭhatnak hla saknak in Pathian sunparnak kan pe lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Ka Pa, nihin na ke hram kan kunnak a hram dongh tiang na kan umpi i a nung i a ṭhawngmi na bia in kan nun na cawm i na sersiam ca nih min thangṭhat in ko seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian i hawikomhnak cu dong cat loin um camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih chuan pe chin hna seh, a bia in in hruai ko hna seh.